Dèní táshìlv́m gvray dvbùshv̀ng mòngkà nø Màkó 5 tut 21 ciq kèní 34 ciq vdòng taq kèní íe. Yesu nø yàpà svng kùngshí taq vrá léshì ráì nø tiqnúng shvnvng nìni v́l dv̀ng wà ke vsvng luksuk nø ang yv́ng svng kø̀m ráì. Wekvt Yeruwa tǿò we júrøt chø̀m øpshú tiq pè dì ráì nø ang hí shvnvng kónggøpshì sórí ang svng mvdøng mvdaq røtnò nø ngàcè mè nø shaqdvtlv́m dv́nshìe. Ang zǿm lòng nø zúnshì lúnlv́m dvpvt nà èdì rà nø ang mvdv̀m wur èhvpshì rá wàng røtshønge a lòe. Wervt Yesu nø ang mèpv̀ng dìá mì vsvng luksuk rìí gø Yesu mèpv̀ng cà nò nø ang svng shvgùr rvtnà 12 nǿng døp shvwi vyø̄ nø zà we svmaré tiqmè gø vbāe. Ang nø v́lāò dv́ngte shvngbe behøq zìshà mvmè gǿí zì wáò nìgø mvbān dvshàshà zàe. Yesu mòng angí tá bǿà nø vsvng luksuk dvhøqhøq shvløtshì ráì weí mèpv̀ng lap kèní Yesu belaq svng shupmòe. Kadø íe wani ang nø ngàí ang belaq svng wà shøp lú nò nøng gø bv̀n longe wa dvdà mòe. Welàng íni ang shvwi vyø̄ lòng nø vtangá mì nø ang góng taq zà lòng gø zúmá mì we dúmshì bǿì. Yesu nø ang góng kèní júrnv̀nggùn bóngá mì we svng chv̀ng dúmshì bǿì nø vsvng luksuk dvhøqhøq wál pòshì sórí ngà belaq svng kagǿí èshupmè wae. Wekvt coqcv́nrìí ang svng vsvng luksukí nà svng shègùr we nàí gø èsháò ke kagǿí èshøp we nø kadøwa lvsháì ni a lòe. Inìgø Yesuí nø ang svng shøp bǿà gǿ svng yv̀nglv́m dvpvt gùrgùr svng dvjaqòe. Svmaré wemè nø ang góng taq baná mì we svng sháshì bǿì rvt svre vdv̀n sórí di ráì nø ang mv́rdv̀ng kúngkøpshì sórí kadø íá mì we shvngbe dvtāòe. Yesuí ang svng ngàcè mèá nà kv́mnøtí nà svng dèbv̀n bøì pv̀mvrà èlò nà cøtnà lòng laq zúmv̀m a lòe. Gvray mòngkà taq shìnøng we nv̀mchv̀ngrì shvngbe mvdv́m gvray mòngsø lòng laq tuq daq.